para ser partícipes de esto. Muy importante llevar a nuestros corazones esto que hoy nos enseñaron a través de la palabra. La honestidad nunca debe de faltar en nuestras vidas. Y para que esa honestidad pueda estar en nuestros hijos, ciertamente estos líderes que ustedes ven, que el Señor ha levantado y ha puesto para que ellos estén al frente de Exploradores del Rey, un ministerio muy hermoso, tiene que empezar en casa. Ciertamente ellos son los líderes, pero nosotros como padres tenemos que inculcar esa honestidad a nuestros hijos para que ellos a su postre como líderes nada más refuercen lo que nosotros en la familia le enseñamos. Así, hermanos, vamos a dar inicio y que el Señor les bendiga. Jesucristo vencedor, que se enseña esa cosa. ¿Mande? Ven acá. La yesca. ¿Mande? ¿Quieres una cosa así? Mira, nada más apunta si le presionas en la pantalla. No me voy a hacer tirar. Ya está, ¿no? Ya está, ¿no? ¿A dónde? A la casa. Ven, a mí la casa. ¿Lo puedo grabar? Vamos a estar acá. No voy a abrir con la nana, ¿verdad? Ya no tengo mucho silencio. Oye, no te metas allá. No me muevas. ¿Dónde se le puede para sacar las fotos? Para ver lo que hace nada. Ay, voy a borrar esto. Así nos vamos a preparar para cantar un canto de adoración.
canción, vamos a cantar ese canto que se llama Dios manda lluvia, ¿no? Bueno, no, esa no. Vamos a cantar Venimos ante ti, Señor. ¿Ves? Venimos ante ti, Señor, con corazones sinceros, llenos de alabanzas y de adoración. Venimos ante ti, Señor, con corazones sinceros, llenos de alabanzas y de adoración, porque tú eres Rey de Reyes y Señor de señores. Solo tú eres digno de que todos te adoren, porque tú eres Rey de Reyes y Señor de señores. Solo tú eres digno de que todos te adoren. Cierra tus ojos y dile, toma por favor Mis manos, Señor, contigo quiero ir. Con sangre aquí pagaste por mí. Te quiero servir. Anhelo poder lo malo vencer y en santidad vivir. Toma por favor mis manos, Señor, contigo quiero ir. con mis labios. Y mi vida te alabo, Señor, te alabo, Señor, con mis labios. Y mi vida te alabo, bendito Señor, porque tú has sido precioso para mí, precioso para mí, precioso para mí, porque tú has sido precioso para mí. Te alabo, bendito Señor. No daré mi vida Nadie más que a ti. No daré mi vida a nadie más que a ti. No daré mi vida a nadie más. No daré mi vida a nadie más, porque solo tú me puedes sostener. no daré alabanza a nadie más que a ti. No daré alabanza a nadie más que a ti. No daré alabanza a nadie más. No daré alabanza a nadie más, porque solo tú me puedes sostener. Le amo, Le amo.
vez muchos de ustedes se digan y se pregunten, ¿pero qué hacemos bien?